أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا للإسلام والإيمان. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي جعل الإسلام نورا وخلق الجنة لمن أتقاه وجعل النار لمن عصاه. اللهم صل وسلم على رسولنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Oriyan o kiyanaga tano sa angkoto a wata tano a Hafid. Kiyabatiya iyan sangkoto a ayat, pd sangkoto a surah, sa Suratul Isra. Pangni tano ko Allah a oman i satiman a batang roo na balin o Allah a sindaw. Na balin o Allah a tihaya, na balin o Allah a mapiya, na pakatalingoma o Allah sangkoto a kobang o kapagari tano a si Haji Harun. Karangarangan tano nga mino, amin. Ikaran tano ko angkaya oras, kagiya giyangkaya korti tano si alas 9. Na kawan na langon tano kiyasalatan. Katii angkaya loks a manabiya, rapiya di pn a mapipiya ginawa niyan. Na pmakin'gn tano niyan, pangnin tano ko Allah a makalndong iyan sa pakapoon o Allah sa maga. Kagiya ko tawagan ako angkaya isa ko manga wata iyan. Giyangkaya wata i Haji Aliya, siran i Haji Harun. Na oras akn imanto sangkanan a rk ami san mabos sa bagingd ka di kami maolid miyatay. Na tig akn a pakaonaan iyo san si Ashari, a da anak o Ramona. Last angkoto a tig akn angkoto a pd akn a jamaah sa Barrio Naga. Giyanan si Haji Harun. Sii ko miyaona a alongan, na aya oto a piyagosay tano na giyangkaya a kapatay. So manosiya na igira a ptay na di makamblag so niyawa ago so badan. Ka so man so taw na ino pphapatay ka sabap sangkoto a kapagawa on a giyangkoto a niyawa niyan. Aya maana a pakaid o manosiya, aya bali o manosiya, na so katatago ron angkoto a niyawa. O da a niyawa ngka, na ibt ka apiya kataid ka, apiya kahahaiti rka. Na da a ba rka pnagoti a pamnakaw. Anda sabap? Na aya kapkhababaya rka o salakaw di salakaw na giyangkanan a niyawa a matatago ko badan ka. Katii a madidi pn so aya maana niyan. Na mano ka apiya miyatay na kisda igira a simbali. O di na bongkaw nga apiya miyatay, aroan, tilapia na apiya miyatay, na di oto ba di kiyapakapiya na di taam. Na so manosiya na anda i kalay rka sa niyawa na kiyadaan sa pakaid. So ano man sa poblasyon, ka dn a ba niyo san mailay a bangkay a taw a ba kakayara a ikikid iyan sa aroan. A pnggiraw siran a antaa i pmasa sa bangkay a taw tlo so dowa wata. So sakano na piyalibrid a sadka pn o manga arwah. Taman a tabiya sangkaya pagari a pakasorga o Allah. Na antonaa i kidiya man sa bangkay a miyatay. Taman a ipagikata akn ko poste a walay akn. Na oman ako somiyan sa sogo na di kami di tntnga. Boko di miyakakowa sa ipatay a. Di, ha? Aya maana maana niyan na aya kababaloy ngka a manosiya na sabap sa kaalosod rka a giyangkanan a niyawa ngka. Giyangkaya badan, ka bida so badan ago so roh. So badan na inadn o Allah a poon sa giyangkaya a lopa. Kullukum banu Adam wa Adam khuliqa min turab. Langon kano, tig o Nabi, mbawataan o Adam. Na so Adam na inadn o Allah a poon sa giyangkaya a lopa. Na so man so manosiya na aya order o Allah na antonaa i kapatay o manosiya na magaan so magaan a ipelebeng. Thumma amatahu fa aqbarah. Aya miyaaloy sa Qur'an na oriyan o kapatay oto, tig o Allah, na magaan so magaan a lebeng niyo. Ino oto? Na pkhabaroban ka so manosiya na antonaa i kapatay niyan na miyabaroban so baw niyan, ka pmbaloy na aya baw niyan a baw a lopa. Ilay niyo man igira a aya maana niyan na so oyagoyag, na go so miyatay na pakapagbaw ngka ka mbidaan sa baw. Ino aya order na antonaa i kapatay oto na ipelebeng. Apiya antonaa a shayi, manosiya, sa binatang, na inadn o Allah a poon sa giyangkaya a lopa, na aya order o Allah na basta adn a matay, na aya na kinanglan a aya maana niyan na ipelebeng. Ino oto? Na magembaw dn so kababaloy niyan a lopa a poon sa giyangkaya a lopa. Ilay niyo man. So miyatay na aya pn a isa order, labaw ron igira a barang amal. Na opama ka kena tano igira a lalantang na o da a pn aya na importante. Na kowan tano angkoto a katharo iyan a pitharo o Nabi. Qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni. Aya dn a pitharo on. Opama ka kena tano. Ay, manga tonganay akn. Ay, manga pagari akn, na magaan so magaan na lbngan ako niyo dn. Ka sabap sa aya maana niyan na aya pitharo o Nabi na idha mata ahadukum falyu'rad maq'aduhu, in kana min ahlil jannah fa min ahlil jannah, wa in kana min ahlin nar fa min ahlin nar. Ino na oto di matharo a magaan so magaan na onaan ako niyo dn, onaan ako niyo ko babakan. Na giya sasandiin on o Allah, tig o Nabi, so kadarpaan iyan. Oway, opama ka, tig o Nabi, ka so miyatay na aya kadarpaan iyan na sorga, na aya pkhailay niyan sangkoto a kalalantang on na giyangkoto a kasorga niyan, na di niyan kalalatan o ba pn iistranded sangkaya doniya, na aya kabaya na magaan so magaan na milbng dn. Datar a mago so aya maana niyan na pkanaraka. So mago so pkanaraka, na kna i ptharo niyan opama ka makatharo, na aya ptharo niyan na di ako niyo pasi plbngn. O anda gagaw niyo rakn na di ako niyo pasi plbngn. Pagay na ko ilay na ko takoba. Dowa, Mungkar a Nakir ago so Mungkar. Na di niyan katamo iran na pkanaraka niyan na holo akn. Di oto mawi, pamana na so ramayan. Ka aya pitharo o Nabi na an-nasu niyamun wa idha matu intabahu. So manga manosiya, tig o Nabi, na kitotorogn siran. Na anda i, tig o Nabi, i kapatay iran, na aya iran kapakanaw sa samporna a kapakanaw. Aya maana niyan na di bs sangkaya doniya na katataginep aya. Totorogn tano saya. Ka pitharo o Nabi a skatano na totorogn tano. Na aya kapakanaw tano na amay ka matago tano ko manga koba tano. Karajulin na'imin hilmin. Aya tig o Nabi a ibarat o doniya na datar o sakataw a taw a totorogn. A giyangkoto a katotorogn na di tataginep sa mbarang-mbarang na tataginep niyan. Na ilay man angkoto a aya maana niyan na totorogn. Di tataginep, miyakakowa sa madakl a trk, miyakakowa sa madakl a walay, miyakakowa sa madakl a wata, miyakakowa sa madakl a pirak, miyakakowa sa madakl a bolawan, na kagiya ko makanaw, na ilay niyan angkaya a mbala a palad iyan, na apiya so sala na da a makakamasiyan on. Pakatataginep. Na datar anan so manosiya. So manosiya na aya pitharo o Nabi na totorogn a di tataginep. Na antonaa, tig o Nabi, i kapatay o manosiya a katamonan so koba niyan na pkanaw dn sa samporna a kapakanaw. Na di kapakanaw niyan, na di ngila niyan a kawanan iyan. Na da on si karoma niyan. Na di ngila niyan a diwang iyan, na da on si, aya maana niyan na wata iyan. Na di ngila sa olo, na da on so kadato iyan. Na di ngila sa aya maana niyan na taw a sakay, na da on so tamok iyan. So langon taman ka aya maana niyan na miyasowasowa iyan ko doniya. Oway, na piyakasagad on o Allahu Ta'ala sa datar o katataginep. Ilay niyo man angkoto a di tataginep, aya maana katharo a taw sa piyo. Aya katharo a taw sa tataginep na makanaw ta. Ka taman sa di ka makanaw na ibtad na aya taman a piyo. Na bo ron igira a mitataginep ka sa mapiya, apiya pn a miyakanaw ka, na pipipidn ka. Katii ba ba na parto niyan. Kani parto niyan i miyalilid. Madakl man a tabiya, aya ibarat iyan na siya di miyasambol ko manga kangoda, na apiya pn a giso, kna ba kangoda, na miyakataw. Na pmbaka sa gano igira kowan. Na basta tataginep ka sa samar a shaytan, a sakatano a manga dato, a na miyakaoma rka a bay, a tatalam iyan a miyakaipamakay rka. Oway, na malagid o miyapamakay ka sa da ngka mapamakay. O di na an aluminium sa aluminium say. Na basta a makanaw ka, na aya maana niyan na lindong ko Allah. Pag-a'udhu billah ka, oway, na samar ka sa kawanan, ka para maalin angkoto a tataginepan ka, ka para di ka sii paroman. Kna ba tabiya, mitataginep ka sa datar oto. Na kagiya ko makanaw ka na di ka man di na pipidn. Ati ka ba na parto niyan. Iya, bisa anga. Oto, naman na tani, masya Allah. Jadi, manga oripn o Allah Ta'ala, di kaya ano niyan, na piyakaibarat o Nabi sa katataginep. La ilaha illallah. So sakn na aya maana niyan na igira a miyapikir akn a giyangkaya a koba na ibtn. Ka so sakn na pphagantang ako. Malo nga man gdagda a pagari ko. Malo nga man gdagda, aya maana niyan na babay ko. Amay ka matanontong ako ko bangka a isong tira ka open. Na nisong tira ka open. Ka aya tatangkaan a giyangkaya a lawas ka. Ka kna a ba mabdang, ka kna a ba piyakabdang. Oway, na kna a ba piyakatas, ka aya dn a pisogodan, na sadn sa kala aka, na misongkir ba kaw, na pagaladn kaw na aya maana niyan na dinding ali. Ba di imanto pn a manga dinding ali, tari imanto miya-high-tech, gowani na btong. Ana miyailay akn a ina tiyan a na inilbng, na tiyago sa dinding ali pagina btong. Na tiyago man sa kayo. Na aya pn a kapira na pagalo so gari na kasomito, tig iyan a tonaa ini a tano timan. O kano sa koto na windingan iyo. Mata, ay, benda, kaya, kaya, mata, mata. Ba, adi mo na kito na imanto a taw a aya panarima iyan. Na so kon so pphatay, na adn kon a pphatay a di pto sangkai a doniya. Ama na di na di pakapanitan na. Da kiya miyatay a ba di makapato ko doniya, karibatan na akida. Ka akida na manga Hindu. Adn a manga Hindu, na di man a manga Kristiyan sa India. O, sa manga Kristiyan, ka aya akida iran. Na anda i kna ba miyatay, na gagawii ko na ppato sa walay iran. Na ribatan na akida, ribatan na tindg. Aya tindg o manga Mranaw, na opama aya maana niyan na bai, na aya ikawapat iyan, na karimita ka mawata, oway, patay niyan, na pnay tamo, na kamagowa sa doniya. Na ribatan na akida, ka so ko, so bai, a aya inikawapat iyan na kamawata, na iniitong o Nabi sa miyatay a shayi a taw sa sorga. Na ba nga ba pnay tano. Ati, imanto, sangkaya ka tano sa paganamatan. Langon a miyalbar a tano, pamakasorga man a. Ba ana sakataw o buwan diyari ka. A miyakapto ko doniya. O miso ba matay ta, na di tano di makapto ko doniya, na di ta ini. Na tang wala piya man mapita na matay ako. Ama ka di ta di makapto ko gopdi. Imanto. Paman, na minabangatan, na magagawii, na miyakanaw ta, di ta ini. Ati ako ado, no, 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 misis. Ay, oo, mana. Mana, maparatiaya niyan, karibatan na akida. Tig a Alay, ino bo a miyada ka angkoto a koba, angkoto a miyatay, iyo angkoto a miyatay, miyatay, o di na koba, ino na ba miyatay. Na kiyalbowan sa miyakalala, na ba ndo dn tiyan miyokit. Na kna a ba ino kiyalbowan sa mala, ka bo miyokit so miyatay, ka aya miyokit on na so shaytan iyan. Kagiya so manosiya na aya resiya tano na so shaytan. Ka initmo rka o Allah, ka ibabaloy niyan rka, itatap niyan rka. Na so shaytan, na da a ba kiran phatay. Na tig o logma bo a matay siran, na marngarngar a siran phamatay. Na aya kaphatay iran langon na amay ka makatindg so bangkit. Na so manosiya, na oomoran. Tatagoan sa ajal. Di tano di makasosonongay. Di tano di makatatanonoga. O, ana di makaprngan. Na so shaytan, na da a phatay kiran, na siyempre, miyatay so manosiya, na aya maana niyan, na bilang kaniyan ka kna a ba phatay, ka aya kaphatay iran na amay ka mama so bangkit, na pngiloba man sa kasookan iyan. Na sookan iyan so taw, na tinasa man sii kowan. Na ba kano di paratiyaya, ba kano di paratiyaya san, a pangantoon so langon a katawan iyo. Na tig a daw, na tig a daw. Na di nga katawan na dito so shaytan iyan, ka sadn sa pili niyan, na pili o shaytan iyan. Ka ba dowa kano. O manga ano, na o di ka gomiraw a bismillah, na dowa kano kn. Kailangan, na para di makapngpn ko pkn ka, na anda i kapkn ka. Ka piyangni o Iblis, na piyangni o shaytan ko Allah. Ya Rabb, ja'alta li ibni Adama ta'ama, fama ta'ami. Tig o shaytan a Kadnan akn, biyaloy ngka ko mbawataan o Adam pangnngkn. Antonaa i pangnngkn ka sa doniya? Na ino ka kataan a pzapatn a manga pamilya nga doniya, na sa ra di tano malibog a roo, na ila tano sa tano niya, o. Sa roo a manga wata na, o, oto gano dn. Aki mala ano, ba kano pamagagaw. Na wana, misosono ka kano, kagiya da ka makakowa sa paan. Aya disturbo aya na wasiyatan. Agi ino iran a pzapatn a katawan na kna, aya nga curfew. Aw da curfew tano na sii ko magana kapakapasiyatan, kaya iran o kapaginata. Na niyan tano na di nan i sadaka angkaya pagari tano a si Haji Aaron. Aw, aya dapat iron. Ino ka ppalis niyo ron anan, aw. Ka sadaka o sanganan a ngangari, kaya sanganan a wasiyat na tangila. Ba na miling a tam sa tangila, na iyan di pakagapin. Sa na di tano pthatar. Aya dapat iron, aw, magitano na. Balasan kano. Na, oriyan iyan manga oripn o Allahu Ta'ala. Aya maana niyan na giyoto i so manosiya. So manosiya na giyoto i aya maana niyan na so Iblis na piyangni niyan ko Allahu Ta'ala a Kadnan akn na bigan ka so mbawatan o Adam sa pangnngkn. Na antonaa i pangnngkn sa doniya? Nabi sallallahu alaihi wasallam, aya maana niyan na aya pangnngkn ka sa doniya. Wa kullu ta'amin ma lam yuzkar ismi fahuwa ta'amuk. Tig o Nabi, tig o Allahu Ta'ala, Iblis, aya pangnngkn ka sa doniya na langolangon a pangnngkn sa doniya a di on khaaloy so ingaran akn na aya ngka pangnngkn. Basta koman ka pangari ko babay akn a minom ka sa ig, antonaa i paginoman ka, antonaa i kna nga. Na basta di ka gomiraw a bismillah, bismillah, a binitong na kapakay. O di na kaya sa bismillahir rahmanir rahim, na o di ka on gomiraw, oway, na kapakay a kiyadaan sa kabala ka so kna ka, kabala a pkna ka, oway, na di ka khakan so rasa niyan, di ka khakan so kabala ka niyan, ka aya pphakakan on na so shaytan. Aya man kami a kadakadakl a pkna bo gano ka tabi na pgomanan, pgomanan niyan kano man iyan. Agi na dn na bismillah, ka so sogo iyan ano na, tainan. Na oniya ro, rapida, rapida. Na pnggiraw na bismillah, na ba ka paman, o, way, kami a so ba ko ro. Na ba ka paman, way, niya bitin ako. Na ba ka paman pagoman, na wa, way. Na miyakataman, na taman sa kinoman wate, na miyataman, na ba ka pagoman. Na tig i karoma niyan a, owa, na tig i karoma niyan a magogoya ko to so olo nga na oman na. Na taman sa kinoman wata nga ninirakis. Na ano to sabap? Na sabap sa di on maaloy so ngaran o Allah. Ino miyakatabalig na miyakapiyapiya. Ka aya kapiya na katabalig na so pkneg iran ko manga ulama na ipphag-implement iran ka di rkn. O, kagiya da mono adab, adabul akl, okit-okit a kakan. Anda ini kailangan ko pangnngkn, na miyakagiraw ka, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adhaban nar." Ya Allah, na pakabarakatan ka rkami, na tiyagoan o Allahu Ta'ala sa kabarakat. Na otang o Allahu Ta'ala sa kabarakat. Na apiya aya bo miyakataka, na da maisa ka ladiya a bagas, na miyaosog ko. Ka tiyagoan o Allah sa kabarakat. Allah, di ti kapiya niyan. Na panothol tano a, aya maana niyan na so miyatay na kna a ba pphanaitan. Aya pn iyo sa doniya, oway, na giyangkoto a miyapamana shaytan iyan. Na di manosook. Panosook ka. Oto a pphanangin. Ka opama ka aya maana niyan na so miyatay, datar a miyapagalitan o si Hajar, pakasorgaan o Allah. Na opama ka sorga, pakasorgaan o Allah. Na antonaa pn i pphatowan iyan sa giyangkanan a doniya? Ano nga man ito? Pamana, kna kano manga oragaw, niyan nga mboboy kano, ha? Dapat man ako kano sa oriyan pagotod. Wa, aya maana niyan, manga oripn o Allahu Ta'ala. Na giyangkoto a kabasakan, oway, a so manosiya na taman sa katatago rka o niyawa ngka, manga oripn o Allahu Ta'ala. Na giyoto i kababaloy, aya maana niyan na pakidka. Na sakataw a sahaba a somiyong ko Abi Bakar As-Siddiq radiyallahu anhu. Giya i pagampaganay a makhalifa sii ko masa o Nabi ko oriyan o Nabi, so Abi Bakar As-Siddiq. Iniso, tig iyan a su'ila Abi Bakar radiyallahu ta'ala anhu anil arwah hina kharajat minal badani fa ayna tadhhab. Pamakin'g tano, o. Iniza ko Abi Bakar a tig iyan a, hay Abi Bakar, Anda tig iyan pkhatago so manga niyawa igira a inawaan iyan so badan. Pati ini so. Anda tig iyan pkhatago so aya maana niyan na manga niyawa igira a inawaan iyan so badan. Di tano na tano ron daw. Tig o Abu Bakar a aya tig iyan a pkhatagoan ko manga niyawa igira a inawaan iyan so badan na fi sab'ati mawadi', na pito a darpa a pkhadarpaan iran. Apa? Di tano na tano. Miyakasisingaya. Aya tig iyan a pkhatagoan ko manga niyawa na di rka a pito. O di matago sa niya isa on, na sii miyatago sa niya isa on. Na paganay ron tig iyan a niyawa. Ati so surat anan. Giyangkaya a kitab, na aya ngaran iyan a kitab o pmbabanogan iyo, na giyangkoto a pmbtowan sa kitab a Al-Hayatu Ba'dal Maut. Aya English iyan na The Life After Death. So kaoyagoyag ko oriyan o kapatay o taw. Na roo niyan matatago. Roo tano niyan khatoon. Datar a kapapaliyan. O, ha? Na. Aya tig iyan a pkhatagoan ko niyawa, tig o Abi Bakar, na pito a darpa. Paganay ron. Na amma arwahul anbiya wal mursalin, famaqarruha fi jannati adn. Igira tig iyan a aya miyatay na nabi, odi na rasul, rasul a nabi o. Pamana kala ba rasul a si rasul. O, ha, rasul a nabi, ha? O, sa inda no na rasul a Mranaw, anda maogatan. Kami ako na tiga de, adi, ito na yung medyo na si rasul, no? Sala ko, kumana ba ka nabi, makairiti ka. Oto. Na. Paganay tig iyan a niyawa a pkhatagoan sa giyangkaya a niyawa, na so manga niyawa o manga nabi, so manga niyawa o manga nabi, ago so manga rasul. Na aya tig iyan a pkhatagoan on igira a miyamatay siran, na sii siran matatago ko sorga a Jannatu Adn. Espesyal oto, manga nabi oto. Allahu Akbar, ago manga rasul. Wa amma arwahul ulama, agi so manga nabi, na so man so manga nabi, na bnar a pphapatay siran, matay siran, na aya pitharo o Nabi, na hurrima alal ardi an ta'kula jasadil anbiya. Kiyaram dn o Allahu Ta'ala ko lopa o ba matonag, o ba kano o manga lopa so badan o manga nabi. So manga nabi, na bnar a di bo kiyapatay iran, na dn maadn so badan iran sii sa giyangkoto a koba. Kna a ba datar o manosiya, a kna a ba nabi, a ordinary a taw, datar tano, a anda i kawapat o manosiya, na bilang ka sa saolan, na kalotan ka giyangkoto a koba niyan, ka aya bo langowan a tolan ago giyangkoto a bok iyan. Na bilang ka masasakor o langon, na taman sa tolan a miyada, na aya bo langowan a bok, ka matiti matonag ko taw na so bok iyan. Na bilang ka sa langon i sakor o langon, na taman sa bok na da a khatoon ka sa giyangkoto a koba niyan, ka langon miyatolag, ka tomiyapi sa giyangkaya a maana niyan a poon iyan. Na so manga nabi, na taman sa bangkit a doniya, na di dn khaadn so lawas iran. Aya dalil, na miyakaisa na kagiya ko so Nabi sa langit, ka giyoto so Laylatul Isra wal Mi'raj, na siyagadan o Nabi a kokoda sa bora, na siyagadan iyan so koba o Nabi Musa, na miyailay niyan on so Musa a oyagoyag a di manambayang sa sonat, sa giyangkoto a di dalm a koba niyan. Na mano oto? Aya maana niyan na opama ka adn a khatoon a giya piyagingan a koba o Nabi sii sa Madinah, sa Masjid Nabawi. Na opama ka kalota, na dn maadn so lawas iyan. Dn maadn so lawas iyan. Oto a, giyanan i pamana isa a manga mu'jizat o manga nabi. Na, oriyan iyan. So pman so manga taw a, wa ammal arwahul ulama. Igira tig iyan a aya miyatay na so manga ulama, manga alim. Famaqarruha, na aya tig iyan a pkhatagoan on a sorga, na giyoto so sorga a Jannatul Firdaus. Jannatul Firdaus. Antonaa oto a Jannatul Firdaus? Na giyanan i ikawalo a pangkat o sorga. So Nabi na aya pitharo iyan, "Idha sa'altum fas'alullaha Jannatul Firdausil A'la." Igira a tig o Nabi a pamangni kano sa sorga, na aya dn a pangni niyo na so pinakamaporo ko sorga a Jannatul Firdaus. O, ini so Nabi, basta pamangni kano. Na aya dn a pangni tano a sorga na Jannatul Firdaus. Di ba bo nga kapamangni na adn a manga lalan iyan, adn a sarat iyan. Ino madakl a pnggiraw a tonaa nga pangni akn na di na bo, di ma amna ka bo. Lagid a kaokit ko lalan iyan. Kami ni kapangni na ya Allah. Ha, bigyan mo niya mo kero. Ito na mambo i kapamokit, kay da ka, da ka, wala ka niyan. Ati na ba di ka anak ko man ni na ka manga paraji. Adn a kapagokit sangkoto a manga salaf. Pangalatasan ka, kataya, kataya. Adn a manga lalan iyan a pagokitan ka. Ba niyan i kagira ma, bigyan ko ni sa Brazil, na minimal ka din. Adn a manga lalan, manga requirement a pagokitan ka. Adn a lalan, igira a pangni ka ko Allah. Na ilay niyo sangkoto a Sara'itu Qubulud Du'a. Ilay niyo sangkoto a kitab a manga salaf a katarima ko pangni ka di pagokitan ka. Paganay ron. Na basta pangni ka ko Allah, na o pn o gagaga, na masosoti ka. Maabdas ka. Ka di man angkai abdas na miyakalala ini i baraka. Miyakalala pn aya bolongan i abdas. Ka o aya tano kowa, na mataan a tito iya mala a bolong. Oway, di nga abdas a, di nga na sasano ka ina, tabiya kano a, makaatot, makaatot na. A di ka kowa sini ko ago kriminis a. Na mataan a aya mala a bolong iyan na abdas. Pagabdas ka. Ka miyakontrol, miyaabdas, pamana miya. Pamana ka magda ma, apo ato, na di kano di makinggalaw, na di ka batanan ako. Na miyar na. Aba na mene, a magabdas, a magabdas na pakato, tapi ang bato niya, hu. Miyagabdas man, tapi ang bato niya. Ay, kaya lalawan na ba, kan kaya muran. Mataan a, tapi ini man, kami kalala a bolongan i abdas. Pamana aya ko no ba igira a plalakaw ka na maabdas ka, ka da tano makokondisyon ka. Oto, na, giyanan, paganay ron, basta pangni ka, na ogaid ron na pagabdas ka. Ikadowa, na igira a ska bo, na sangor ka sa sdpan. Ikatlo, igira a pangni ka ko Allah, na raf'ul yadayn, na poro ka a lima nga. Di na matatago sa kitab. Kagiya adn man a aya tig o taw a tig iyan a aya maana niyan, a da kiyokiti o Nabi a kanan a kapamangni a poro a lima, na aya hadith o Nabi sallallahu alaihi wasallam a pitharo o Allahu Ta'ala sa hadithul qudsi, na innallaha yastahi min abdihi an yarfa'a yadayhi an yarudda ilayhi sifra. Mataan a tig o Nabi a ipkaya o Allahu Ta'ala so oripn iyan a iporo iyan so mbala a lima niyan. O, raman oto, iporo iyan so mbala a lima niyan a mamangni ko Allahu Ta'ala, na bo pakandoda o Allahu Ta'ala a sii so pangni niyan. O, aya maana niyan na pd a sharat a pangni, a na poro ka a lima nga. A di mapiya, tig iyan sa mata, di mamangni ko Allah, ya Allah, ipaporo a lima niyan. A di sabap a sabap a igira. Ago na tano na. Na sa na ba siya pariyan na di dowa a di poro a lima nga, na kiran no. Aya mambo importante, na di ka pangalata so tindg o pd a di mamangni. Ay, paporo a lima niyan. Ana dalil iyan on. Ka sa na di ka mambo pangalata na di dowa. Ibababa iyan a lima niyan. Ano mambo, kiran no. Aya datar iyan, na datar iyan a kanggawii tano a manga Mranaw. Adn a aya rk o Mranaw, na da, apiya so kapi na da, apiya so kakan na da, igira miyamay, na miyatay, a di ano oto, gona na kiran oto. Na di mambo oto a di gawii, a tig iyan oto a kina, pakabisada ka na siya ba, pakabisada ka na siya kalobakan. Oway, sasaya kalobakan, sasaya pagpakaoma. Oway, na di akn mambo siya paran, di tano pakalataan, ka an mambo a dalil tano sa hadith. Ka aya pitharo o Nabi na, "Tasaddaqu amwatakum wa anfusakum walaw bi shurbatin ma." Pakasisadkaan iyo, tig o Nabi, so miyamatay rkano ago so manga ginawa niyo sa apiya isa-isa ka baso a ig. Ka sa na da ba di pangalataan. Mako ko kapapatay a anak a kanon, na pkhan ako. Na mako ko kapapatay a anak a kanon, na di ko pkhan. Pati ba kan kanida? Wala. Wala ka, wala ka, panida na, wala ka, matakagulo. Pati ba kan kanon. Apa na di tano a kipagkakada a bida kanon. Kay sa mana rin iti barakatan wa dawta na kay sa minat na wala sa Marawi. Na di, kay ako man yan, nakapamagatag sa kapit. Ino sa Saudi Arabia, ba na di tutuli ka siya katano. Ba ini ka sa mga kata, ayat, ashhadu an la ilaha illallah, ka pag na tira mata wala, kaya di ba taka? Kaya ako rin na street. Kas kama buya tini, kaya nakakaw niya na lima niya, na may lima sa street, kaya mata wala, kaya di ba taka, ba street. Kaya ako rin na di. Kaya nga, ataw na tangon ka, pag kaya ito niya, takaw. Wayar ka na di ya, na okay. Na wayar ka na street, na okay pa. Ay, usto di okay, na ba na talaya. Na wali ba ta? Pero man na, tahayat ka na, di na nga mga kapal, kasi wala. Ang gino kasi. Ya, datan. Di na niya, hala, wala, ribat, ano, okay. Aya na tari na datar o kapangadi ka sa sami. Ana pintor na datar ya. Ana datar ya. Ana pintor na mga binatar ya. Biasa mga mama, ana pintor na datar ya. Nakaw na nagkapakay. Babiya siya. Saya, saya. Ay, sorry, baka naman kasi natin. Ano ba, litis to na, litis. inotos. Kiyanotosan a shaytan. Patomo so manga. Di a manga oripn o Allah Ta'ala. Iptharo san o yaw. Ikakalangan ko kabli tano siya, ini ko kami notosan, nakali tano. Ino pati ron, kagiya na sii ko hospital. Na. Ikatlo, oway, a pkhatagoan ko manga niyawa. Oto so manga ulama, na igira aya tiyarima o Allahu Ta'ala, sii sa giyangkai a da makasaolan. Na aya dn a miyawapat a ulama, a manga da pn a ulama, na banda lima kataw, pat kataw. Ino ko Manila ko August 18, na skami ki Alim Mufti Samanuddin Ampaso Lipa. Na sii kami sa Lagindingan. Na sii sa tani ko dn na di kakapi-kapi a so mising a mago. Na kena ko mago. Tig akn a Mufti, ba ka Manila, ginawa. Na ba ka ginawa niyan. Na miyaling ako August 20. 18 na di Manila ako, na 20 na miyaling ako, miyakadowa ko roo makaiga. Oway. Na kagiya ko makabaling ako, na da makapito kami, na ipmbaling a bangkay. Pakasorgaan o Allahu Ta'ala. Na koto a baba ko, na aya man a miyatay, pakasorgaan o Allah, na si Alim Ilyas Abu Salam. So, a taga ko na baya ko. Oway, na imanto ko makagiya man, na aya man a miyawapat, na si Alim Abdul Wahab Saifuddin. Si, aya maana niyan na Abu Talha. A taga tano sa wato, sii sa Pagayawan. Di niyan so makolo a taga mon. Na mano man gida, manga ulama. Opama ka adn a di phatay na so manga ulama ka ganti o manga nabi. Ilang, sa kami a manga ulama, giyangkai a manga ulama tano. Ka ba adn a taw a kiyakolan iyan so malakal maut. Ati miyakakolan tano ko malakal maut a minibalaka ka. Ati a malakal maut, you know me? Ako iro ka katawan ako, kilala mo ako. Ito nga binapakambakolo. Nalagong ko, talaga ko, nalagong. Na ako, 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 na Mranaw. Allahu Akbar. Sakataw a mama a somiyong kiyakini a Ibrahim bin Adham. A tig iyan a goro amay, antonaa i mapiya a pnggalbkn akn? Apiya aya maana niyan na pinggalbk akn a da a dosa akn on. Da a dosa akn on, apiya antonaa i pnggalbkn akn a aya maana niyan na pnggalbkn akn a da a dosa akn on, ka isinti da on. Na tig iyan a Ibrahim bin Adham a, aman bo. Langon a kadosa na kagaro akn sa doniya, na nggolalan ka. Asar a nggolalan ka, na tharoon ka. Ya mama a. Tig iyan a manga ulama na si Sheikh Ito Diyo. Ino niyan ba ko ito ro. Ata wala timing a kiyan. Na di na to no, ni ba piya to na kadaro, na sa ito mula na, pama ni mula na na. Adi na tero na, na di ko rugan siya. Na tig iyan a, na wala kayo sa nang garo na sa mula na na lima. Tig iyan a to ni paganay ron. Na tig iyan a paganay ron, oway, na fala ta'kul fi rizqillah. Na di ka pkhan ko rizki o Allah Ta'ala. Tig iyan a mama, ano ko? Ino gito na sa niya pakanang na ba di pakanang o Allah Ta'ala. Na tig iyan a gito, ang ba na ka sa gito na ba? Na tig iyan a so gito na ba o Allah Ta'ala. Aya giya na gagaga. Aya katawtaw na ba gagaga. Aya giya na dowa, ka ba di giya na di ba godang na di kadowa. Na tig iyan a di ba gagaga. Aya paganay ron. Na sa aya nggolalan akn, langon a kadaro akn ko doniya na galbkn ka, ka da a dosa ngka on. Na tig iyan a tonaa on. Na tig iyan a ikadowa, o di ka na gagaga, na di ikadowa. Na tig iyan a ba di na di gagaga, ka sa surprise na ako nga. Na tig iyan a tonaa on, na tig iyan a ib'ad makanan la yaraka Allahu fi. Na mbabanog ka sa darpa a di ka on kailay o Allah Ta'ala. Tig iyan a mama, anda ko, anda ko katago. Apay kano taw taw ba na pagilay na o Allah Ta'ala. Wala rin tig iyan a ba niya kalagin. Aya katawan na malagulanan na ba niya kalagin. Aya nga tig iyan a ba niya kalagin. Na tig iyan a ba nga di gagaga, ba a dowa, na di nggolalan na ka nga ikatlo. Na tig iyan a antonaa i ikatlo? Na tig iyan a fala taskun fi ardillah. Na di ka tig iyan mbabaling ko liyawaw o lopa o Allah Ta'ala. Tig iyan a na ko tig iyan. Bali sa na doon, di na langit, na siya ko tig iyan sa langit. Tonaa i tig iyan a ba niya kalagin na kato. Abi nga giya na ikapat ka, ba niya giya na malagulanan. Na tig iyan a, o di ba gagaga nga ikatlo? Oway, na aya ka nggolalan ka aya maana niyan na ikapat. Na tig iyan a antonaa i ikapat? Na tig iyan a o ba kano makapmbalaka, fatlub lil malakal maut an la ya'khudhaka. O ba kano makapmbalaka ago so malakal maut, na ako lang ka on a di ka niyan kowaan sa niyawa. Tig iyan a mama, sa di ako ron. O ba ako na. Ako lingad tingin, o ba nga pagkakon. O ba tingin ako niya, arin. Aya giya maana i kalima na ska ba niyan a inipogolan a langon. Ka so sobra Islam, ka giya di ba pogolan a kalima. Na di no di magkagangana niya pa. Oway, na o ba ka ptonda o malaikat sa naraka, a so malaikat o Zabaniya, ka pagodok nga niyan ko naraka, na aya motolon. Na di na siya tolon. Na di na ba niyan, ano, di na pitharo a lima-lima na. Aya ko ba pitharo o tama a adawa ka. Ashhadu an la ilaha illallah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Imanto a kinapisaksian akn a aya bo a Tuhan a so Allah, na so Muhammad a sogo o Allah, sa miyagislam akn, giyoto i miyakapiyapiya a di mangingisa. Kna a ba di nga tabiya pkhato na ka a di mangingisa, na di na di pakasosotokan ko manga ulama. Ati imanto niyan ko komana iya. Iya, alim. Isa man o alim, imanto niyan ko komana alim, diya, isa pa na ako na. O pn iyan miyatoon iyan a alim, na kna ba pure alim, ka alim ango, alim ango ko man, iya, gold. Mata mala, ay, pure kita. Mana di na pn i pakakukuha na so manga ulama. Na o pn iyan a di matoon a ka na, di ni kano so kapagintaw niyan. Asal a titho a ulama, kadama na ulama a ba magipatas sa karibatan. Da a ba ulama a ba pagitaman a ba pagipatas sa karibatan. Ino aya kokoman, na so di tano katawan, na isa na kakotaw ko mataw. Paman antonaa i kokoman o pamakalamang sa Qur'an, isa na manga hafid. Ito na di kapakalamang sa Qur'an, isa na manga hafid. O, adi nga pagisi da makalangan, ino nga pagisi, manga panangan, kalangan sa Qur'an. Isa nga so miyakalangan sa Qur'an, katawan iyo so teknik. Na antonaa i paman, pagisi, antonaa i kapamangno, isa nga so manga maestra. Ma'am, sir, antonaa i kapangno, pagisi no, pagisi so kinder, na da. Na pamakaya mana niyan, pagisi, antonaa i kapamolong, antonaa i kapanginsiksyon, isa nga so nurse, isa nga so midwife, isa nga so doktor. Ka ba kapanginsiksyon na da, himan na taw. Katii na mako man, tig iyan ka san, ana insiksyon na datar ka lawalo. Kaya ka, wala ka iyan. Wala ka sa ugan, di man. Aya maana na so oman i okit o taw, oman i ibabagan o Allah, na bagan ako na darpa. Na aya maana niyan, aya ikatlo. Ikatlo, na igira a tig iyan a aya miyatay. Wa amma arwahus su'ada, na igira kon a aya miyatay na kna a ba nabi, na kna a ba ulama. Aya maana niyan na ordinary a mapaparatiyaya ko Allah. Langon tano saya pd. Mapaparatiyaya ko Allah, a dato na mapaparatiyaya ko Allah. Bay! Na aya kon a pkhatagoan ko niyawa iran na Illiyin. Isa a kiyapanothola on sa hadith na adn a matatago sa giyangkanan a ikapito lapis a langit. Sii ko di pn mabangkit so doniya na san matitimo. Sangkanan a ikapito lapis a langit a pmbtowan sa Darul Bayda. Na giyangkanan a Darul Bayda na aya maana niyan na darpa a langon mapti. Na siyanan matatago sa poro a langit, ikapito lapis a langit, na knpa sa pito lapis a langit, na gomong na Darul Bayda. Na aya bo matatago ron na so langon o pkasorga o Allah a manga niyawa, oway, taman sa di maoma so bangkit a doniya, na pkhagowa iran so kasorga, ogaid na da siran on makasold, na langon a pphatiya, oman i pphatiya a pkasorga, na roo siran matitimotimo. Yatalaqawna kama yatalaqawna fid dunya. Na di siran on ko di makatotona todon a ba sa datar o di iran di kapakatotona sa doniya. Igira kon a miyatay a bago, a miyatay a bago a mitapikiran, ina on a fayaqbaluna ba'duhum ala ba'd. Sii pn iyan matatago sa mota kitab Al-Hayatu Ba'dal Mawt. Oman i igira kon a miyatay a mitapikiran, na alaw mo sabagi ko sabaad. A pagilay niyan o ba niyan tribo, na pagilay niyan o ba niyan datar a mana tribo, ka manga Mranaw. Na makilala niyan a Mranaw, sa kargan, hey! Ado da anday, sa kabesaran, na tinaway! Na pphangingisian iran on so miyatay igira a minibago kiran. Pamaka Mranaw, na pngira daw, hey, da anday, anday ingd ka on. Na pamaka Gomirawa, sii ako sa Sagiran, sii ako sa Pantar, sii ako sa Marawi, sii ako sa Baloi, sii ako sa Iligan, sii ako sa Ramain. Ka wata ga Ramain na wata miyaopat, na di tig a taga ko mana Ramain, o di na taga ko mana Marawi. Ba ko matig i di ka tosi. Di ka mota ko pn a minitapikiran a miyatay, antonaa ka bs? Na tig iyan a ba inda ko man miyakatibo, ka miyatibo ako nga pn, sakn so miyatay. O, na pngira mabo, sakn tig iyan so miyatay, na sama ko na miyatay ka ba. Allahu Akbar, na pngira ko na antonaa i masosowa o manga pamilya akn. Na igira ko na aya miyatero na tig iyan a da so manga pamilya ka, na gaganatan akn siran na da ko siran di mamagamal. Pphamatia siran sa Qur'an, na di siran di mangintowan. Na pkapiyapiya a ginawa a giyangkoto a miyatay. Igira ko na ko ni pagisan na tig iyan a so di, pagisan parman iyan, o di na wata iyan, o di na pagari niyan, o di na ina iyan. Pamako na si tig iyan si ina, si ama, anda skaniyan. Antonaa i masosowa i ama, o di na antonaa i masosowa a wata, antonaa i masosowa a babay, antonaa i masosowa a karoma. Na tig iyan a di pagisan ka si ama ka, na tig iyan a oway, ado. Aya katawan ka na sisira kano ka da ko pnapatay, na di na kiyapatay a ama ka. Na masaropiro ko na ngoto a pangingisa. Na babanogan iyan di na koto i pangingisa iyan. Sa di koto a darul maila. Na amay ka taman a di niyan mailay, a di niyan matol, na mdosa ngoto a manga pd iyan. A tig iyan a ma ja ilayna, da rkami makatalingoma ki. Oway, na tig o manga pd iyan a o da rka tano gari, o da rka tano dari. Na ino rka tano pn da, amay ka skaniyan na miyatay, a da rka tano pn a mitabi, ka sii i matatago ko naraka Hawiyah. Basta adn a matay a matago ka roo a pakasorga o Allah sangka Darul Bayda, na ino ngka roo pn di mailay ka sii i matatago ko naraka Hawiyah. Allahu Akbar, mano nga man gdagda. Adi, di siran roo di papasiyo. Allahu Akbar, ino nga pagibarat na giyangkaya a doniya. Giyangkaya a doniya na aya maana niyan na adarpa ini a awid a akal. Ka aya bo man a kagataami ngka ko kasorga, aya bo a kagataami ngka ko kapipiya ginawa na makasorga ka. Di oto ba ngoto a lawas iyan ki mbaga ka o Allahu Ta'ala. Yufajjirunaha tafjira. Di oto ba ngoto a lawas iyan ko sorga na apiya anda nga pakatoga anto o Allahu Ta'ala na togo na ngoto a lawas iyan. Sobra pn sa limot, kada ba ro manga limot. Pamikiran mo. Hey! Pami ka sanga wadang, na miyanik so wadang a sii. Sii wadang. Hey! Pagalibat ka sanga tabang, na miyagalibet on. Hey! Tabang ka sanga tabang, na miyagalibet on. Asal ka doniya, ba nga makokontrol, makokontrol, makokontrol. Makailangan na ito, mamiyari ko. Matag, ha? Na sa sorga na ipapaalak. Na mano nga man gdagda so ba makasorga, antonaa i kamot o manga taw ko sorga. So mabo so manga bai, skano a manga bai, antonaa i kamot iyo sa sorga? Aya kamot o manga bai ko sorga, tig o Nabi, ago so manga bidadari, na law busiqat ala al-ardi, law busiqat ala al-bahri, la fasarat al-misk. O kono kadodai o bidadari, odi na babay a pakasorga o Allah ko sorga, a giyangkaya kalda sa giyangkaya doniya, na langon a pmbaloy a kastori a perfume a kamot o doda iyan. Ati miyakamot-mot i doda, mata a bai, na aya pn a ba so kidoda. Ka ska i kadoda ini, ya. Di sobra sa perfume. O makasorga si karoma nga babay, na miyakasorga ka mabo mama. Tonaa pn i manga perfume, da manga mabangini. Antonaa pn i manga perfume, di ba sa manga perfume, na di ko tano di karoma nga na aya man perfume. Pagiro ka kay karoma nga misis, doda ka nga. Di karoma nga masi, doda ka saya. Ati ka mabo mama. Ati ka karoma nga babay. Kami a kamot-mot i doda. Ino ka di pagiro kay karoma nga igira ko pn miyakanaw sa boda pa sa manga pamras. Ya, sakatan. Doda nga naman, kosong-kosong na ko. Mga mamakay sa rambutan. Naman na, isa na nakalbi no manga bai, makasorga in manuta. Na go so manga dato, pangni ta ko na mapd na nga pagalitan. Na aya ko na ikalima ka, pn tano ka di na oras, o. Wa amma arwahu shuhada, na igira ko na aya miyatay, na so miyakiprang a tito-tito maro a miyakiprang sa lalan ko Allah. Tito-tito a lalan sa lalan ko Allahu Ta'ala, na igira ko na miyatay, na pkaibaratan o Allahu Ta'ala sa datar o papanok a di mlayoday ko sorga o Allah. Allahu Akbar. Na antonaa kon i ikalima. Wa amma arwahul mu'minin al-muznibin. Na igira kon a aya miyatay na so mu'min a adn pn a lamba a dosa niyan, adn pn a lamba a dosa niyan, na maalang-alang kon so niyawa niyan. Atay o kalbi o taw. Basta a so taw a matay a mu'min ba na barasimba. Aya maana niyan na adn pn a dosa niyan, na maalang-alang so niyawa niyan. Kna a ba oto o Abu Bakar, o ba sii maalang-alang so niyawa niyan sa langit, sangkai doniya, ago dopa sangkai doniya, ka sii maalang-alang sii sa alongan a kiyamat. Allahu Akbar. Ino kailangan man a igira di tano di sii na pag-istighfar tano. Pd pn a salat, pakapamangan na di tano kapag-istighfar. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Aya kon a ba pagapasana ka na oto, astaghfirullahal azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Ka so Nabi na sii ko mabasa on na manga 70 niyan a matay. Astaghfirullahal azim alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayh. Tig a alay, kapakay a ba tanan a, otoran a di anan a magal, kapakay a ba tanan a. Kapakay a gomiraw ka astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Tig iyan a miyakatas pn anan, kapakay a potolan anan, na kapakay pn a potolan anan iyan mori ka. Kapakay a gomiraw ka astaghfirullahal azim. Na tig iyan a miyakatas pn anan, kapakay a potolan, kapakay pn a potolan anan iyan mori ka. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Na tig iyan a kapakay a potolan pn anan, a di kapakay. Ay, magtaro ka na astaghfirullah. Potolan na ka, na to ni kagapar niya. Pero astagfir, astagfir. Na aya pn a kapag-istighfar, na opama ka miyakailay a mata ngka sa di pagilay. Ibarat iyan opama na so miyamasa na wasay. O, aro ka miyagabadas, na sasabala na mabuha, sa mida kailay angka o. Na, astaghfirullah, astaghfirullah. Na di mapagilay. Ba di mo to, pagilay ka bo, astaghfirullah. Na astaghfirullahal azim. Apa na po tiyan? Inan tarima an wallahu ta'ala. Na pd anan sa sarat o kandoa, katarima o Allah ko doa o. Pd pn a katarima ko kandoa, na da a katharo. Di isa a kailay a ikalak on. Innallaha la yaqbalu du'a min qalbin ghafil. Mataan a tig o Nabi a di tarimaan o Allah so pangni o taw a di mangni a malilipat, malilipat. Malilipat so poso iyan. Basta andoa ka na kailangan a di ka tharo. Taman a pakasasatiman angka niyan, ya Allah. O pn o kaparo na pphakagolaw ka, makoso ka, ya Rahman. Ba di mo tatabiya a di ndoa so alim, na di ndoa so imam, na di mamagistorya taw. Amin, ya Allah. Ya Allah, ilay kami nga na pnggiraw ka mabona, di ka bali ka sa Manila. Pnggiraw ka so alim, amin, pakasorga kami ngka, na tig iyan a, tonaa i mapiya a dagangan imanto sa Manila. Na pnggiraw ka pn a, amin, na di man ka tonaa i pagamin ka. Pnggiraw ka so alim, amin, Kadnan ami, pakasorga, tig iyan a, amin. Na tonaa i masosowa manga wata ka. Ami ka bo miyari ba so alim, masada kami a tharo iyan. Kadnan ami na pakanaraka kami. Tig iyan a bo, amin. Iyan na ano. Abo ka to, biya manga ini, ya, pakanaraka. Agi igira ko na, madakl a di ndoa taw na pwede ka na di mamagistorya. Amin. Na madakl a pnigir ko na dowa taw na mapatatatangan na mataw pagka. Agi di magisipat. Asal maguna, pwede ka pa, ang guna, baka niya na mamati na. Ha? Aya maana niyan, na sarat anan a katarima o Allah ko pangni. Na. Aya kon a ikanm a pkhatago ko na pamana niyawa o. Wa amma arwahu awladul mu'minin. Na igira kon a aya miyatay na mapaparatiyaya ko Allah Ta'ala, aya igira kon a aya miyatay na wata a da raw takir bali. Aya maana da raw takir bali. Na ipon ko kimbawataan on na taman sa 54 ragon a idad iyan. Na wata a bali. Wata a da raw takir bali. Na wata na narapas. Aya maana narapas? Oway, na da raw takir bali. Da ma-14 a idad iyan. Adi di ka-14 a idad iyan. Na miyada ko kararapas. Na anda kon pkhatagoan ka na manga wata a rapas, igira miyatay siran. Na fi jabalil misk, na giyangkoto a pmbtowan sa palaw a perfume. Langon a adn a wata a narapas, na roo siran matatago. Oway, aya isa a riwaya, na taman sa di maoma so bangkit a doniya, na di siran di pakapalayo-layo o Allah Ta'ala ko kababaan o Arsh iyan. Na amay ka o mapamakasold sa sorga so manga taw, na oman iyan o wata a narapas, na pakakaptn o Allah Ta'ala sa kandi a bolawan. Wildanun mukhalladun bi akwabin wa abariq. Oman iyan o wata a narapas a miyatay na kabaligi, na pakakaptn o Allah Ta'ala sa kandi a bolawan a katatago sa gatas, na ipphliyo niyan ko mbala a loks iyan ko sorga. Aya miyaaloy o Nabi na sadn sa adn a wata a narapas a dowa. Odi na isa na kasapaat iyan so loks iyan sa alongan a kiyamat. Aya mambo a sarat na ska a loks iyan na adn a domanan iyan rka, ba da simba ka. Kna ba tabiya tano so miyanaka, tabiya. A tig a apiya di ako misambayang, apiya di ako miyagama, adn bo a wata a narapas a pakasorga na ako niyan. Aw, so kaw. Ba di oto na di ako di pagama, di ako di pangosya. O, ta so kano, baka na sobali ko ya, chao. Aya sarat a mabobara a maana ka ano ko siya. Aya mambo a sarat, datar o kambawata sa miyakalangob sa Qur'an, datar o manga hafid tano, loks iran a baraamal, so adn a manga wata iyan a manga hafid, manga loks iyan a manga baraamal, lagid a komanan ko loks iyan. Ba di oto a tabiya ta, apiya di ako miyagama, aya na wata ka na hafid. Manga pphamaybay, da bo di magi o Allah Ta'ala, ka kasapaatan iyan rka, ka da komanan iyan rka a loks iyan. Ka ino ka na mitharo ka, tabiya ka, na gaton ka marana miyakapasapasang i ka sana. Gona na miyapakakan iyan a bdong na tig iyan a matang wala ka sorga ko na miyakapiyapiya ko iyan. Kailangan nga bdong a makagatar a di mo sa loob. Kaya pn a piyakiya ka na ko na miyatarntar maswag. Kaya na ako to a bdong. Ka di man a bdong na gapakay pn a, babagian iyan to na binatang. Na pagikraman a katogo ta bdong na iba ka sorga ka. Ka lagoro na nga bdong, lagoro ni gira kapipita ko pntag nga niyan a. Kapipita ko nga niyan. Na miyasiyabot ka mago, kena ko. Ano ka niyan pn a kay pantag sa pita ko niyan, ka pngni sa niyan, ano ba di nga sa satiman a gadong? Ka ba nga kaya lakan ni satiman a gadong? Adi sa bulan a gadong na daw nga kaya maso lawas iyan, ato lang, ngatatan. Ngarang a mago. Tama ka na, dalo. Kena ka miyakadong na, sugo-sugo, abi na, miyakaitwit. Na tapang iyan man i pngalimo ka so bdong ago so aso. A matang wala ka, ini kaya ko bdong agi paktiyan sa panganang na piya motoran na di na litang iro di ko giyo. Kbabayangan iyan, katiya so ayola. Katiya mo ta aso, ha? Tapos pingin na pingin kami, ini kanya na kana di gigira. Sila katiya man sa sowe. Bila niya mo to aso, ada nga pala bagi na, liya magkaato. Wala ka kan mo niya na kalsada na to. Ano ba? Ay, kuya ko. Ama na piya kibinatang na basta pagikraman na kay pakasorga ka. Laman a mota babay ko Bani Israil, aya bo tig o Nabi a inipakasorga iyan, na di ko ta aya maana niyan. Daroa ka a babay, tabi sa babay, basi na a babay. Oway, na aya bo inipakasorga iyan, na di ko ta aya maana niyan, na kiyapakainoman iyan sa ig, sa di ko ta aso, a miyawan iyan sa barid, a ptiyakaw, na piyakaw na niyan o minom a di ko ta aso. Na piyakasorga o Allah. Na aya ba takaw na, ha? So manosiya. A kiyaogopan na, o di na so masgit o Allahu Ta'ala, datar a si Haji Harun. Oway, na ndtbo ta ba na siyan, piri siran a kiromay, na piri iminitapi na masgit a sa bari na pagimama na ptir, na piri grabaso. Oway, na piri siminto, na madagir pn so kas. Pamana, bolo to pagkami na Allahu Ta'ala, ito na iyan so ba na siyan a mapiya, sangkoto a koba niyan, na aya maana na sii sa alongan a kiyamat. O, na naman oto, basta niyan galbk a mapiya, na di pngadaan o Allahu Ta'ala. Basta galbk a sa galbk a mapiya. Ka di na kalipatan, di katamonan. Di na galbk a mapiya. So, aya maana niyan, manga oripn o Allah, a yaqul, ikapito, ka di pagbosan a kano, ka tenga oras tano ago. Wa amma arwahul kafirin, fatakunu fi sijjin. Na igira ko na aya miyatay na darowaka, da kaparatiyaya niyan ko Allah, kafir, na sii skaniyan kon matatago sangkoto a sijjin, na giyangkanan a sijjin, na sii sa dida, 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 dida a naraka. Na roo siran di mlolod a go so manga ator, a manga ator. La hawla wala quwwata illa billahil azim. Mataan a opama ka khagaga nga, aya ko tayo so igira ka kakadagn a oto rka on. Na khagaga nga, na khagaga nga oto a apoy ko naraka. Aya na ka, opama na di mamirito, na tarsi ko na di makatiro so garomay. Mamirito so babay ron, na so bagay ron si mama na katarsi ka na manga, ba, wala ka na! Aya na ka na, sige na, kasi di mana, sige, mama, mama, ini, ako, ini, ako, ako, ako. Ito na yun, mamirito na, bubay kasi na, ni, kwati, ano. Mata, no, ati na to, na, pag di mamirito, sige, mana, bubay ka, oh. Na naman ito, katarsi ko na, miyakatiro ka na. Na pnggiraw ka pn a kowan, na blag i tabinin. Ka di mago nga kamblagblag. Na di dn mapiya ko Islam a kamblagblag. Pamakagawa na di dn mapiya so kiyalang o Allahu Ta'ala so kamblagblag, na kiyalang iyan, na antonaa i kiyahalal iyan. Na amay ka makatana so manga sarat, a adn a sarat a kapakablag oto na di oto pn a mapakay. O ba adn a sarat, a aya maana niyan na kakikiblabo, kakiblabo, na di dn mapiya ko Islam a kamblagblag. Kato, kato na, ha? Labaron so manga babay, kasono masoman so Nabi. Ida naman ko so Nabi, ka ba adn a miyailay ka a babay a tiyanak iyan, da man a tiyanak iyan. O, manga naman ni pag-isa ka mago. Ka madakl i ginawa a tabiat, a da ba kanya sogatan, ha? Da ba kanya sogatan. Aya maana, kailangan a di ginawa i sogat o mai. Malo tano ron a pakakowan a ka, ngawan a pagpakatasan, ha? Kailangan a sogat o mai na di ginawa i. Aya maana, pure a garomay na nagmamahalan. Aya maana, wata a tero di pamilya, ang babae hindi sinasaktan. Ay, naman. Uy, mata mo na, karga na naman. Inisapar pn o agama, ka ba na o babay, a basta madadama ka so babay. Na di khapakay a ba adn a pagaloy ka a onaan iyan sa katay. Pamana tabiya, na karoma nga pama. Na poma sa pabala, na poma ron sa maragi. Na sii ka domididi so kikaroma nga babay. Misis, matawan ka na miyada karoma babay, high tier. A miyalonglong sa miyakapoti-poti. Sii karoma nga na bnar a dikter na sobra sa kiyasakatan. Langon o sobo soto na kina sakn na kapitnos. Ay, tero soto na sakn na karangke. Aya kapoti-poti soto na sakn na bala dodon. Ini pipikir i karoma. Ba, aya maana niyan na di mapiya o ba anak pmbanto na ka asal ako karoma na. Na malo tano aya kiyasabotan o. So aya maana niyan, pangni ko Allahu Ta'ala, langon-langon tano rilaan o Allahu Ta'ala, pakasorgaan o Allahu Ta'ala, aya pagari tano si Haji Harun. O ba anan a mba a dosa niyan, na di tano pn makamlabalag na irila o Allah. Oyo, sa pakasorgaan o Allah, pakasabar o Allah, giyangkaya karoma niyan a si Haji Aliya, nago giyangkaya manga pagari niyan, si Gibario, manga laki, manga babay niyan, manga loks iyan. Nago giyangkaya manga wata a giyangkaya si Haji Harun. Oway, sa pangni ko Allahu Ta'ala, langon tano a kipapangni ko Allah. O ba adn a miyatharo i Haji Harun na inikala kita ginawa tano, na irila tano ron langon. Ay, dapat ron langon. Oway, sa di tano di marilai. Ba di mapiya na di ko kano kamangni tano ko Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Amin ya Allah. Amin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ya Rahman, ya Allah, ya Rahim. Pangnin ami rka ya Allah, rilai kami ngka langolangon. Ka makatawbat kami ngka langolangon ya Allah. Pd angka on a rilai ngka rkami so mbala a manga loks ami ya Allah. Rilai ngka rkami so manga ama ami, manga ina ami ya Allah. Ya Allah, inikarasay kami o manga loks ami ya Allah. Baliyan ka rkami so manga kobor o manga loks ami a ona ko manga kobor iran ya Allah. Pangnin ami rka a giyangkaya pagari ami si Haji Harun. O ba anan a lamba a dosa niyan na di kami pn makamlabalag na rilaan ka on ya Allah. Baliyan ka rkami so kobor iran a sorga, sorga ka ya Allah. Giyangkoto a kiyasakit iyan ya Allah, na di oto di onotan a karilai ngka on ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, pakablablangn ka on so kobor iyan a sorga, sorga ka ya Allah. Pakasabaran ka si karoma niyan, giyangkaya manga wata iyan, manga pagari niyan, manga babay niyan, manga loks iyan. Siran dn a pamilya, ya Rahman, ya Rahim. So pmasasakit rkami ya Allah, pamakabagr angka ya Allah. So pmadaan rkami sa bagr na tagoin ka sa bagr ya Allah. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahi rabbil alamin.